Ujú. Hola, hola, ¿cómo están mis queridísimos amigos? Un saludito, primero que nada, un saludito para todos mis amigos que me ven desde Colombia, Brasil, Perú, Ecuador, España, Brasil, República Dominicana, México, Estados Unidos y muchos países. Eh, yo espero que me vean de muchos lugares. Quiero que ustedes compartan este video y los otros, obviamente. Todo lo que yo hago, quiero que lo compartan con sus amistades. Hoy, pues les dije la vez pasada que hice el video, les, les dije que les iba a traer otra receta buenísima. Remedios caseros, que tenemos cosas que tenemos todos en la casa, ¿verdad? Ingredientes que tenemos en nuestra casa. Casi todo mundo tiene en su cocina. Entonces, esta vez les traigo o les voy a compartir una receta muy buena, muy buenísima, que es para la tos, para la flema, ¿verdad? La vez pasada les di una también que es para la tos. O sea, hay miles de medicinas que me funcionan a mí, ¿verdad? Esta es eliminar la flema, la tos, limpia los pulmones, la sinusitis, la bronquitis, dolor en la garganta y muchas cosas, ¿verdad? Buenísimas. Entonces, y con ingredientes que todos tenemos en nuestro hogar. Todo el mundo tiene esos ingredientes. Eh, por ejemplo, vamos a hablar de la cebolla. La cebolla morada. ¿Quién no tiene cebolla morada? Yo tengo cebolla morada, tengo roja, tengo amarilla, tengo esto porque me encanta la cebolla. Entonces, una cebolla morada, tiene que usar una cebolla morada, un limón, dos dientitos de ajo, ¿verdad? Dos dientes de ajo y jengibre. Muchas personas, les voy a decir un secretito, ¿verdad? Muchas personas hacen ustedes eh, que todo lo hirven, ¿verdad? Todo hirven, sí. Ponen una ollita de agua a hervir, y cuando está hirviendo le ponen todo eso. Ok, está bien, ¿verdad? Yo así lo hacía también antes de que yo supiera esto. Secreto. Normalmente tenemos que hacer es poner la ollita de agua, o, bueno, digamos 8 onzas de agua en una ollita y le pones la cebolla bien picada o como sea, ¿verdad? La pone a hervir. Cuando ya está hirviendo, entonces se apaga la estufa, se pone en una horita para que se enfríe, ¿verdad? Entonces vienen y pueden ponerle, si quieren hervir la cebolla con el ajo entero, ¿verdad? El ajo entero está bien, lo pueden poner. Pero si no, entonces lo usan en polvo. Pero miren lo que les voy a decir, de qué manera lo van a hacer. Mira, hirven la cebolla, lo ponen a enfriar, no que bien frío, sino que tibio, que se pueda tomar. Entonces, cuando ustedes ya tienen esa tacita de cebolla que esté bien hervida, entonces le van agregando el limón. El limón no se cocina, no. Yo sé que todo el mundo lo cocina, pero normalmente debería de ser que no se cocine. El limón no se cocina, se exprime cuando está tibio ese té de cebolla con ajo. Si quieren hacer, como les dije, si quieren poner, es opcional, si quieren poner el ajo a hervir entero, está bien, y si no, pues lo usan en polvo. Pero si lo usan en polvo, no tienen que hervirlo, solo la pura cebolla lo van a hervir. Entonces, sacan la tacita de té de cebolla, le exprimen el limón, ¿verdad? Un limón, le ponen el ajo en polvo, si no se lo integraron a hervirlo entero, y le ponen jengibre en polvo, ¿verdad?
en polvo. Y si ustedes le ponen el jengibre también entero, le pueden poner a hervir, entonces, pero pues, como les digo, funciona mejor todo integrado después de que hirva tibio en polvo. La cebolla en polvo, el jengibre en polvo, el limón, exprimirlo, no hervirlo, y el ajo, ¿verdad? También en polvo, todo en polvo. Solo la cebolla se tiene que hervir bien hervidita. Entonces, esa es una fantástica medicina para cuando la gente está con esa flema, esa tos que quiere uno, que se ahoga, ¿verdad? De la flema, esa es pura flema. Hagan ese té. Ese té es fantástico, les va a llegar. eh, Obviamente tienen que tomarlo mínimo unos 4 días, ¿verdad? No lo vayan a tomar de que hoy me lo tomo y mañana voy a amanecer bien. No, o sea, obvio que no, ¿verdad? Eh, Háganlo, se lo recomiendo, es muy bueno, buenísimo. Eh, y si quieren ponerle azúcar, pues usen azúcar o usen miel también, que la miel es antiinflamatoria, es súper buena. La miel es importante también, agréguenle miel. Y si no azúcar, si yo no tengo miel, pues yo le pongo azúcar, pero le pongo pues, para que sepa y pase, porque yo soy muy mala para tomar medicamentos. Yo lo que hago, pues, yo tomo medicina natural. Bueno, este es un fantástico remedio, muy eficaz, muy bueno. Háganlo, háganlo. Yo sé que todos los ingredientes lo tienen en su casa. Tengo otros tips o remedios súper buenos allí, que tengo otros, pero pues se lo voy a dar en el próximo video, ¿verdad? Eh, yo espero que ustedes lo hagan, me dejen sus comentarios si lo hicieron o de dónde me están mirando, y yo con gusto les voy a contestar para atrás, ¿verdad? Porque tiempo tengo de sobra. Bueno, eso era todo por hoy. En la próxima les doy otra recetita muy buena. Y ustedes lo van a hacer y van a decir, oh, le vamos a decir a Laura, sí, funcionó. Díganme, háganlo y verán que les va a funcionar. Y buenísimo, buenísimo, buenísimo. Yo estuve en Navidad, en 24, bueno, me enfermé el 20 de diciembre, estuve 20, 21, 22, 23, 24, 7 días en cama, pero se me pasó mucho esa enfermedad, porque pues no me gusta la medicina, no me gusta la pastilla, no me gusta nada antibiótico, nada, yo té, puro té, puro té, pura medicina natural, y me mejoré de un día para otro, ni siquiera con tos quedé, porque hay mucha gente que se le quita la fiebre, la gripe, pero queda esa tos seca ahí, y yo de un solo se me quitó con los puros tés. Así que háganlo, yo se lo recomiendo, son muy buenos, buenísimos. Y bueno, eso era todo por hoy. Espero que compartan este video, compartanlo con sus amigos, que les va a ayudar a mucha gente, porque ese amigo puede compartir y así sucesivamente, ¿verdad? Y eso es, bueno, buenísimo. Esto es todo por hoy, ¿verdad? Gracias, adiós, chao.